rất nhẹ nhàng. Đấy. Lĕ dŏ thăm kơ lĕ, sa mơta kơ găng mơ̆n. Gơ̆ anŭn, djăp, kơ wơ̆t, djăp lăk. Kơ lĕ cái câu chuyện này, nó thành trúc lĕ, cái câu chuyện này, mà hiểu mà nói sao? Anh hiểu mà nói sao? Tôi nói, cái này kơ găng. Đi ra lĕ kơ ta terrorist. Kơ lĕ, kơ ta terrorist. Kơ lĕ anai kơ lĕ. Tức nước, tức nước vỡ bờ ấy. Vỡ bờ. Tức nước, nước là ia. Ia kơ lĕ kơ, pơlai kơ pơčah hĕ nó. Kơ lĕ nó tăt lĕ. Tức nước vỡ bờ. Là có nghĩa sao? Cái là người ta đi lấy đồ đạc của họ, lấy ruộng đất của họ, lấy phá, thì làm sao mà đồng bào chịu nổi? Không. Đó là cái ý kơ găng ñu năm lĕ kơ ta terrorist. Čăm kơ mơ̆ pơthâo lu. Ha. Tơl mơ̆ sô lĕ kơ đe. Pô ih pô anai rơdu đe. Nô, ơi mơ̆ hĭ, ơi khua. Kơ lĕ hin kơ kiăng kơ phiăn. Tơdah kơ thâo lu nô kơ phiăn đủ lĕ. Arăng đu rơgơi thâo. Anai yua mơnuih đĭ rơ̆k kơ pơhiăp kơ ta. Kâo lĕ dơ̆ng Việt Minh anai. Thời Hồ Chí Minh. Truh pơ anŭn ƀing cộng sản anai. Truh pơ xã hội chủ nghĩa anai. Tơ kơ ƀuh mơ̆. Anai arăng ngă ta. Tui ñu lĕ, tui ñu hiăp, ñu phỏng vấn, ih anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ 54 anh em dân tộc anai ñu lĕ. Anŭn ih lĕ hiư̆m thâo hmâo 54 anh em dân tộc, ñu thâo črê mơ̆n hă, ih lĕ ñu anŭn yơh. Lĕ sa dơ̆ng, lĕ sa. Ƀing văn hóa lah. Văn hóa cồng chiêng. Văn hóa, cồng chiêng văn hóa. Có lẽ đây là một cái sở thú con người. Nếu như mà anai, nô kơ kơnăm, kơnăm anai, thâo, kơ lĕ bơ. Thâo, lăng ƀing kơ anai. Nếu mà chính phủ xã hội chủ nghĩa không công nhận Đêga là người bản địa, thì những người đó là ai? Đó ƀu kah. Đó là mạnh lắm rồi. Tăng lên là nó. Tơdah Việt Minh, ƀôdah pô ngă khua ñu, ñu mơ̆ ñu mlŏm dêh. Đó, sử dụng chúng tôi như là người, cái sở thú con người. Kiăng ta yun suang lĕ ñu čŏp rup ƀing ñu anai yơh. Ta ngă ta tlao hŏ kơ ta ơm yŭk yat, ta ngă pơm ta mơ̆ hŏ. Arăng pơtih hă, tlao đam a rup anŭn. Có phải sở thú không? Ông nào phải sở thú nó lăng lăng. Ta čim anai, đa rơmang, đa bê, đa la. Anŭn lăng la, đuaĭ kơ anŭn kơ la. Thế nó không có cả. Tơl kơ lĕ kơ ñu, những con người đó ở đâu ra? Có phải là dân bản địa hay không? Yua lĕ lĕ. Anŭn. Hiư̆m ñu thâo lĕ kơ lĕ? Hă? Kơ lĕ hiư̆m ñu thâo lĕ kơ lĕ, ƀiă kiến trúc, kiến trúc ñu thâo lĕ kơ lĕ. Tơ kơ lĕ, ră anai mơ̆ lĕ, tơ anai mơ̆ lĕ. Tơdah ih lĕ, ih không công nhận dân bản địa, thì người gốc của người Việt Nam từ đâu ra? Arăng kơ čih ƀing ñu. Či rai mơ̆ng dih kơ mă hĭ. Tổng cộng dân bản địa ở Việt Nam trên 53. Riêng ở cao nguyên Pơta lĕ, có thể là 28. Yua kơ Nông anai, Kur, Nông anai, Rơđê anai, Jrai anai, Hroi anai, Bih anai, vân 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 vân. Lu mơ̆ samơ̆ ta pơƀut wĭt, đơ̆n ta rơnai mă, mă djuai ana prŏng. Bahnar, Jrai, Rơđê, Kơho, Mnông. Tơdah abih bang mơnuih thâo hluh anŭn, yua dah Mi mơi nao sui lah cách đây rơbeh kơ rơma thŭn. Mơi nao bưp Hạ viện, Thượng viện. Bưp Hạ viện, Mi hlâo dih ƀing nao bưp ơi. Alah, bưp, kơ ta anai ăt bưp mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu nao dơ̆ng tah, kâo sơkrao dih. Kâo ƀu nao. Dua mơi, dua mơi, ơi, mă tuăt yơh. Sĭ đĭ mơi nao dua mơi, mơi hyu. Ih thâo ñu lĕ, mơi nao kơ Thượng viện, mơi bưp mơi là čơkơi đi, đi pơr, apa đi thôi. Ñu gĕt đi pơr, nao plĕ bom, mă, Pernah ñu lĕ trŭn hĭ. Kơ rơbit lĕ anai. Tơguan lĕ anai. Ñu thượng viện mơ̆ ñu. Thượng viện mơ̆ ñu ơi. Ñu người Mỹ hả, người lĕ ñu người Mỹ hay là người čar pă? Người Mỹ lah. Người Mỹ mơ̆n ơi. Mỹ lah. Ama ñu tướng ƀă lah ama ñu. Ñu mơ̆ gĕt tơpă lah. Lah lĕ ƀă yang rơbit lĕ. Kơ anŭn. Anŭn tơngia tha lah. Mơi nao bưp ñu. Laih anŭn mơi bưp, dua mơi ma tuăt mơi nao bưp. Anŭn Phú Tá. Anŭn John Kerry. John Kerry, anŭn thâo lĕ. Bộ John Kerry, thâo, thâo. Joe Biden anŭn, ƀing ñu anŭn. Ih thâo ñu lĕ kơ ñu brơi kơ pơhiăp 5 mơnit, lu laih lĕ anŭn. Kơnai ma tuăt anŭn tuăt 3 mơnit, kơ 5 mơnit. Mơi kơ ƀuh mơi trực tiếp hăng mơi tao anŭn ƀăng mơi ataih tê lah. Mơi pŏk mă lah. Ñu mơ̆ng sang tê ñu. Anai. Kơ pŏk mă. Pơhiăp. Tê truh kơ pơhiăp. Anai ñu lĕ tơ anai. Ñu lĕ tơdah kơ kiăng brơi ƀing gih gum gôp sa. Anŭn mơ̆ ñu hiăp kiăng gôp sa sa hơi. Sa đôč. Có nghĩa là abih bang ƀing ta sa kơ. Tơ arăng tơ čar Mi ƀu lĕ pơtah anŭn dơ̆ng ih lĕ. Lah, sa anŭn dơ̆ng. Dua dơ̆ng. Anai kơ lĕ tơdah ih lĕ tơ anŭn mơi anai ka ƀu đủ khả năng điều kiện. Ngă anŭn anai anŭn anŭn. Anŭn, samơ̆ anai ih pơmĭn brơi mơi. Tui mơi ih djru brơi mơi với tư cách là mơi jing hĭ kah lĕ jŏng tơngan ƀing gih đưm hlâo dih. Djru dŏ pơ Việt Nam dih. Anai mơi rai anai lu mơnuih đang wơl tual ih thâo laih cộng sản pơ anai. Lu biă mă. Ñu chi phối ƀing mơi. Kơ lĕ tơ lĕ. Lĕ lah, ƀu djơ̆ anŭn anai ƀă. Mơi ƀu dưi kah lĕ ưu tiên kơ ƀing gih. Tơdah cái chính sách đường lối của Mỹ sẽ giải quyết trên thế giới. Anai ta ƀuh yơh. Mơ̆ ta ƀuh. Lĕ klă lĕ anŭn. Tổng thống tới ñu tŭ. Ta anai lĕ ñu lĕ sẽ giải quyết cái bằng quốc hội. Cái vấn đề, hả? Tổng thống mơ̆ ñu dŏ ƀơi quốc hội. Nó. Không, không. Anŭn kâo lĕ pơgi thâo. Anŭn. Kâo ƀu mơ̆ djơ̆ yang kâo, kâo thâo sĭt lơi. Sa ƀă mơnă ta dŏ theo dõi. Ñu lĕ. Xin lỗi. Chính sách đường lối của Mỹ sẽ giải quyết một vấn đề tương lai trên thế giới. Ră anai thế giới có xảy ra gì không? Kơ truh ră anai mă thế giới anai. Ukraine blah Nga Xô. Nga Xô blah Ukraine. Nga Xô blah Ukraine. Lĕ tơ khối NATO djru Ukraine. Trong đó mơ̆ Mỹ, Prang, Angli, Đức. Ƀu djơ̆ tơ anŭn, ƀĕ kơ 37 boh čar djru Ukraine. Anŭn tơm brơi kâo brơi đŏk lĕ, ñu lĕ Nga Xô hăm juă nanao hăng bom atomic kơ tơ lĕ hạt nhân á. Đó, tổng thống Prang lĕ mơi ƀu huĭ kơ hạt nhân ñu, mơi mâo hạt nhân. Đe dọa. Đa tŭm dan ñu lĕ. Anŭn ia sĭ dlông mơ̆n đa pre ƀing lĕ. Ing thê ñu bơm kơ ñu čem pơrai lŏn ia Anglê. Bơm ñu pơrai ƀing lŏn ia Anglê. Prang ñu lĕ anŭn. Mơi ƀu huĭ ôh kơ bom hạt nhân. Ñu tơ mơi mâo. Có thể mơi mâo lu. Thế ñu Prang ñu mâo mâo čô ñu ñu. Ơ, ƀu yơh? Ơ lah. Anŭn, kơ anai yơh ta mơnă ƀuh, hlơi ƀơ̆ng, hlơi thua, hlơi mŭk anŭn, nếu như Nga Xô sụp, cộng sản hết rồi. Một. Ƀu yơh anŭn. Lu tŭn anŭn. Khi mà luč cộng sản á, thì còn là, còn nữa, hlơi dŏ Trung Quốc. Trung Quốc, Việt Nam, Trung Quốc, wơ̆t Việt Nam tăm. Ñu gơ̆ mâo lĕ anŭn tah. Yua kơ anŭn ñu kơ Trung Quốc, rê Trung Quốc sẵn sàng. Anŭn Trung Quốc tơ čŏ. Ñu lĕ mơi mâo brơi khao kơtuang kơ Nga Xô mơ̆ djru ñu tơ anai rê. Tơ ñu huĭ lĕ. Lĕ anŭn ƀuh. Nếu mà ñu đụng vào á, tức là ñu sẽ sụp cộng sản. Và Trung Quốc ră anai hĭn ñu lung lay laih. Yua dah một số nhân dân ñu hrăk lĕ dŏ tŏm cái chế độ cộng sản. Lu tơbiă anai pơ Mi, ih lĕ ƀing nhân dân ñu laih. Vượt biên laih, lu vượt biên mơ̆n. Lu kơ lĕ anŭn anai. Tơdah ƀing Trung Quốc anai ngă djru Nga Sô. Tơdah anŭn tổng thống anŭn Trump đĭ, ñu laĭ kâo sẽ đóng thuế kơtang hloh dơ̆ng. Anŭn ñu kĕ kĕ hă? Ƀu thâo čă dram ñu, ƀu mơ̆ chấp nhận dram ñu. Anai arăng laĭ, ñu gọi là the world economic war. Chiến tranh kinh tế. Pơ kiăng đe phương hướng ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp anŭn chiến lược, tơlơi kơđi čar tổng thống đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ. Anai ñu kiăng đe ih ƀuh anŭn ñu dŏ ñu pơkơdơ̆ng kơ ñu anŭn đảng ƀơi đĭ kơdih anŭn ơi. Kơdơ̆ng, kơdơ̆ng lĕ. Đảng, yua anŭn đảng Dân chủ hăng Cộng hòa anai kơ kơdih Donald Trump hăng Joe Biden lĕ đĭ anai ñu tui ih ƀuh anŭn. Ih dŏ lăng ta dŏ lăng ƀuh anai lĕ. Samơ̆ tui si kâo ƀuh anŭn. Một số mơnuih anŭn. Arăng anai, arăng quay về đảng Dân chủ, quay về kơ Trump mơ̆n đa. Đa đuaĭ kơ Trump mơ̆n đa. Vì ta Yuan kali anŭn, 8% tăm ủng hộ Trump. Mơi mơnai ủng hộ Trump. Vì ta Trump anai ñu ƀuăn laih. Ñu laĭ nếu như kâo đắc cử, kâo ƀu brơi sa čô mơnuih mŭt hai pơ čar kâo anai. Yua kơ, tơdah Joe Biden pô kơ anŭn kiăng kơ ngă phiếu kơ ñu lah. Yơh, yơh, ih lĕ. Wơ̆t mơnuih Mông Cổ anai dih mŭt pih čar kâo lah. Lah, anŭn Trump gơ̆ găt ñu. Ñu laĭ mơnuih ƀôn sang čar Mi anai, tih jăn mă, mă prăk kơ mă bruă thuế kơ, anai čem ƀing social. Anŭn Trump kiăng. Anŭn ñu ƀuăn tơm anai kâo đĭ tổng thống ñu laĭ kâo čang Nga Sô, dua ñu Trung Quốc kâo sẽ thả bom luôn. Nếu như ngă. Đóng thuế cao anai ñu lĕ. Lah, tôi sẽ giải quyết trong 2-4 tiếng đồng hồ. Samơ̆, hiư̆m, jing, tui mơ̆ ñu ngă, tui ngă tui mơ̆, tơdah mơ̆ hội đồng ñu mơ̆. Anŭn yơh, mơ̆ hội đồng mơ̆n prŏng. Arăng cương quyết. Anŭn ñu. Samơ̆ ñu mơ̆ lĕ cái lỗi ñu, cái lĕ hướng ñu rơbat anŭn ta ƀuh lĕ mơ̆n. Samơ̆ hướng rơbat pơ čar Mi anai, ƀu djơ̆ đơn thuần ở chỗ tơnap tơnap. Lih tơnap. Arăng kơnơ̆ng lu hloh kơ ta. Arăng ta mơ̆ arăng pô, ih ƀuh, kơ ruai đơn sơ đôč hă. Mơi khăng iâu, ƀing Mi thâo hlơi pơ prŏng prŏng, ƀơ̆ng huă tơ mơi, đa ƀơ̆ng djơ̆ ñăm trong, đa ƀơ̆ng djơ̆ hlăp pluh. Oh, very good, very good. Ia pluh mơ̆ good thì mơ̆n. Samơ̆ arăng juh ta. Ală alum ta. Ƀu kiăng pơmĭn ta. Very good. Anŭn ƀing Jrai ta đa ƀuh kơ pô hơmi mi tlaih thâo lĕ wĭt năm. Arăng kơmpŭ kơ ta đa ƀu kiăng hiăp klĕ anŭn yơh. Lăng ƀu thâo mơ̆. Kơ ƀu djơ̆ tơlơi mi ôh. Pô tơlơi mi ƀu găl ƀu djơ̆ lơi či mơ̆. Tơdah ta pô djơ̆ arăng mơ̆ ta. Djơ̆ hơdră ta. Tui anŭn, ai sa ră yơh, anai, ƀôn sang kâo tơnap ñu, ih brơi phao kơtuang kâo mơi jing blah dah anai mơi lĕ. Ñu tlao. Ôkê. Hă, ñu lĕ. Ôkê, ñu brơi mơ̆ hă? Mơ̆, ñu lĕ, ƀing čĕ. Djơ̆ tui anŭn. Khi nào có một giấy tờ, giấy trắng mực đen, thì lúc đó ta ngă tui yơh. Yua kơ kâo khăng lĕ, ană mơ̆. Tơlơi kơđi čar ƀu djơ̆ ha tuh thun. Tuh rai anai, rai kăn tơ̆ng. Rai kăn tơ̆ng. Anŭn kah ta tui mơ̆. Samơ̆ mông anai rai ram, tơm tui kâo brơi, kâo nao pơtô, tơ ia lĕ kơ tui kơ mă ai mơ̆ tui mă mŭk sŏk ƀing čơđai, ƀing čơđai Jrai ta pơ anai lah. Kâo pơblang tơlơi Ơi Adai lah. Kâo tơña ƀing ñu, no, dăm. Kơ ih thâo tơlơi Jrai mơ̆? No. Tơlơi Jrai ƀu thâo dŏ djai yơh. No. Kâo lĕ pơgi mĭ ma kơ thâo tơlơi Jrai mơ̆? Kâo thâo mơ̆ ơi ah. Pơ anai kâo ngă anŭn. Pơ anai kâo kơ đŏk, kâo đŏk laih ră anŭn kơ dơi hă. Kâo pơ̆t tơbiă anai. Kâo jip wĭt dơ̆ng. Kâo blang ƀing ñu. Hăng tơlơi Mi. Lui, blak, tơlơi hơdip, tơlơi. Dah gih dŏ tui anai gih mơ̆t gŏp. Gih pơdjai gih pô. Gih pơluč gih truh mơ̆ng gih pô. Gih lăng ƀơi Yuan. Gih lăng ƀơi Khač. Nao anai Khač kiăng ƀu kiăng ƀu kiăng kơ Khač hŏ. Hiăp lĕ ñu lĕ. Ñu nao, ƀơi ta prang, tơlơi Mi nao čĕ. Pơ ta. Thâo mơ̆, tơlơi či đeh. Tơ ƀĭt tih lĕ ngă thông ngôn gih dih lĕ. Lĕ. Tơlơi či đeh ƀu thâo, răng nô nô ĕ. Tui anŭn mơ̆n, čô, kâo brơi gih thâo, cái sự đấu tranh mơi pơ anai ruă kâo pơ mă. Pơ mơ̆ lu, čă ƀing mơnuih tui hluai pran jua mơ̆n anai. Mơ̆ djuai ana ta anai. Đa ta sẽ thành công dễ dàng. Ta mơ̆ dưi stop ƀing ñu mơ̆ gih dih. Sĭt lĕ.